ha'u hakarak ko'alia kona-ba perdaun. I ha'u husu ita-boot sira hodi loke imi-nia Bíblia iha Koloso kapítulu 3, versíkulu 13, ne'ebé Bíblia dehan hanesan ne'e: Kuandu ema halo buat ruma la monu ba imi-nia laran, kumpre de'it ba. I se ema ruma halo sala ba imi, fó perdaun ba nia. Hanesan Maromak fó ona perdaun ba imi-nia sala. Irmaun doben sira, ita halo reflesaun kona-ba perdaun. I perdaun la'ós liafuan ne'ebé ke ita rona, maibé presiza iha prátika. Perdaun ita tenke halo prátika iha ita-nia moris, simu perdaun, no fó perdaun loron ba loron. Perdaun katak ita libera ou ita hanesan hasai kanek ne'ebé iha iha ita-nia fuan, no mós iha ita-nia maluk nia fuan. Ha'u hatene, irmaun doben sira, katak la'ós fasil atu fó perdaun. Maibé tanba sá ita tenke fó perdaun? Se ita haree iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 12, Jesus rasik nia hanorin iha ninia orasaun. Nia dehan: Aman, fó perdaun ba sira. Entaun ita fó perdaun tanba saida? Tanba lei ida, orden ida husi Jesus Kristu ninian. Iha mós, iha Mateus kapítulu 5, versíkulu 24, wainhira ha'u no ita-boot sira la fó perdaun, hanesan taka dalan ba ita ho Na'i Maromak, hodi ita iha relasaun ho Na'i Maromak. Entaun, se ha'u no ita-boot sira hakarak iha haklean ita-nia relasaun ho ita-nia maluk, no mós ho ita-nia Aman Maromak, ita presiza iha prátika perdaun. Iha versíkulu ne'ebé ke ita foin lee, iha Mateus kapítulu 5, versíkulu 24, Bíblia dehan: Husik ó-nia oferta iha altár, no bá halo rekonsiliasaun ho ó-nia maluk. Entaun ita haree katak furak ou importante tebes ita iha fó perdaun, no simu perdaun. Irmaun doben sira, wainhira ita atu halo prátika ita fó perdaun, iha mós ema balu ne'ebé ko'alia hanesan ne'e: Ha'u fó perdaun, maibé nia mak tenke mai uluk. Tanba nia maka ofende ha'u, nia maka ko'alia aat ha'u. Maibé Bíblia la ko'alia kona-ba ida-ne'e. Iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 29, Bíblia orienta ita hodi ita foti desizaun hodi bá, hodi aplika, hodi fó perdaun. Wainhira ita ko'alia kona-ba perdaun, iha mós buat ruma ou akontesimentu ruma ne'ebé bele mosu iha kristaun sira-nia moris, iha ema sira-nia moris, wainhira sira la iha prátika ou wainhira sira la fó perdaun. Iha Mateus kapítulu 6, versíkulu 14, Bíblia dehan katak wainhira ita la fó perdaun, ita mós la simu perdaun husi Na'i Maromak. Ita haree katak versíkulu sira-ne'e, ne'e poderozu, ne'e forte, ne'e maka'as. Tanba se ha'u ou ita nu'udar ema sala-na'in ne'ebé husu perdaun ba Maromak, maibé ita lakohi fó perdaun ba ema ne'ebé ofende ita ou halo ita-nia fuan kanek, ita mós la simu perdaun husi Na'i Maromak. Ne'e maka Bíblia ko'alia. Entaun, se ha'u hakarak simu perdaun husi Na'i, ha'u mós tenke fó perdaun ba ema ne'ebé ofende, ne'ebé halo hakanek ita-nia ita-nia klamar, ita-nia fuan. Amen ka lae? Depois, tuir mós iha Mateus kapítulu 14, no mós iha Provérbiu kapítulu 17, versíkulu 22, Bíblia dehan katak wainhira ita la fó perdaun, ita hanesan loke dalan ba moras sira, ba tensaun ne'ebé sai maka'as, ba problemas internus, problema laran, no problemas ne'ebé ke ita dala ruma bá hasoru doutór sira, doutór la konsege identifika, tanba ita hatene katak ida-ne'e moras ida ne'ebé ke espirituál. Ne'ebé bele mós nakfila ba moras fíziku. Entaun, wainhira ita la pratika, wainhira ita la fó, wainhira ita la simu perdaun, hanesan ita loke dalan ba moras. Moras bele tama i estraga ita-nia moris, ita-nia saúde. Iha Provérbiu kapítulu 28, versíkulu 13, Bíblia mós ko'alia katak se ita la fó perdaun, ita taka dalan hodi simu bensaun espirituál. Nai Maromak ninia bensaun la mai, tanba ita fuan toos. Entaun, wainhira ha'u la fó perdaun, ha'u la pratika, ha'u la iha atitude perdaun nian, fó perdaun, atu husu perdaun, ha'u hanesan taka dalan ba bênçãos Maromak nian. Irmaun doben sira, buat ruma ha'u hakarak ko'alia ho ita-boot sira, iha ita-nia reflesaun badak iha momentu ida-ne'e. Por favór, keta hanoin katak perdaun maka sentimentu. Pastór, ha'u hakarak fó perdaun, maibé ha'u seidauk sente buat ida. Ha'u hakarak fó perdaun, maibé ha'u seidauk sente buat ida, ha'u seidauk matan-been, ha'u seidauk sente vontade atu bá. Importante ita hatene. Perdaun la'ós sentimentu. Dala ida tan. Ha'u hakarak hatete ba igreja. Perdaun la'ós sentimentu. La'ós tanba ita sente ka la sente, maka ita bá, lae. I saida maka perdaun? Perdaun maka desizaun. Ita maka tenke foti desizaun atu bá husu perdaun. Ita maka tenke foti desizaun atu fó perdaun. Keta hein sente buat ruma. Keta hein ha'u sente maka ha'u bá. Lae. Mai ita harii dame. Mai ita moris iha dame nia laran. Mai ita la'o hamutuk ho komuñaun ho Kristu Jesus i no mós Kristu Jesus ninia igreja. Mai ita foti desizaun hodi moris ho fuan moos, ho hanoin moos. Mai ita moris hanesan Bíblia ko'alia iha Primeira Petrus kapítulu 1, versíkulu 16 no 16, Bíblia dehan buka sai santu ho ita-nia hahalok tomak. Mai ita hatudu naroman, hanesan Bíblia dehan iha Mateus kapítulu 5, versíkulu 16. I se ita sente difikuldades atu fó perdaun, se ita sente difisil tebetebes atu husu perdaun, ha'u hakarak orienta ita-boot sira hodi halo orasaun. No husu ba Espíritu Santu, Espíritu Santu, tulun ha'u. Fó forsa mai ha'u. Tanba Bíblia dehan iha Primeiru Koríntius kapítulu 6, versíkulu 16 i 19, maka Espíritu Santu hela iha ita. Wainhira Espíritu Santu hela iha ita, nia dirije ita, nia fó forsa ba ita, nia tulun ita, nia kapasita ita, nia enkoraja ita atu bá husu no fó perdaun. Keta hein loron aban. Se iha buat ruma ne'ebé ke ita-boot sira hatene katak presiza hadi'a, presiza bá. Foti desizaun. Bá halo rekonsiliasaun ho nia pai, ho nia maun, ho nia biin, ho nia alin, ho família, ho kolega ruma, ho belun ruma, ho ita-nia patraun. Sé de'it. Importante maka ita moris iha dame. Na'i Maromak fó bensaun ita. Maromak enkoraja ita, hodi ita fó perdaun, no simu perdaun. Aleluias.